ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas, anapauluan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Umay ka pare, te pasyar ka man iti computer shop ti anak ko. Ada computer shop ti anak mo? Uwan pare, at dapay printing press na. Katada ka no trabahador na ado ababalasang. Kastaya. Ay, intaman nga raw, paray. Manmanua ka mapan iti computer shop ti anak ko. Baka nayo na ka makumikum iti negosyo. Nang runa no pa nagbuburas iti prutas. Tupay lang ba't ti prutas iti sabali a lugar, paray. Uwan nga rod, ngam tay may sa akadwa ka para buras, napan ka no iti computer shop. Sapay adu pa iti burasan mi. Kaya napan siguro matagtambay, paray. Kasday na day jay, maala na pay lang ti agtambay, ure adu ti trabaho. Di mo ko na, adi ka pa'y nakainan na, insan. Unay kat tigagat mon insan. Amok ano apay akanayon aganado ka amapan iti komputeran. Anya ko matiyang mom. Alan, intakit di ak trabahon. Wanan insan. Intag trabahon, tamok, mailiw kan ni boss. Ha? Ay, sapay ko ma. Tasaan ang malagip ni tatang titulagan da iti gayam na. Ay, mabayak pa ko maamapasamak ti bagbagada akalaysa. Sapay madlaw ko anagranyak ti rupa ni boss. No kasdi ang makasangputan iti computer shop na. Malagip ko kat nga ruti na ibagana. Asaan na atengal ti amin. Anya nga tati kayat na asawan iti dayjay nga imbagana. Sinalbag, damat awag ti kakadwak. Yung kami kanumanan agburas iti prutas. Imbag kita nakadalos ka, sakbay nga inawagan na ka. Nagkapsut mo't ngamin nga aguli dagiti kakadwak. Kaya't mo sawan, sikat ti kalayngan nga umuli iti kayo, insan? Ay, paglaingak ti umuli iti kayo, insan. Kunak no kalanglangam lang ti bakis. Pati gayam galad, dakit na alalam. Anya ka lang ha. Uy, saan mo't Anya saan? Amang ano, ada apong mo iti banger, gurilya. Angam apong mo lang day dya, saan ko nga apong. Kat uray saan ko man nga apong, nukabsat mo. Nagtal na ka man. Awan ka bagyak, gurilya. Ay, iti computer shop manan ti turongan ta. Apay, insan, masadot kan amapan ijay computer shop? Ay, di resulta ti board exam ta ti pampanunutak ita, insan. Hanggang rumbang agtrabaho tapay. Ta saan pa'y amairwar adagos ti resulta ti exam? Sa bagay, inton makapasata. Agawi takit di, ta inta ag-volunteer ijay lugar tayo. Tapno makaisuro tamaten. Naan-anay ton ti kinaman nursuro ta no makapasata. Sigurado nga ada maikawa adi makakita iti Prince Charming na. Rumbang alipatak. Oray sumkad tirik na. Ay, kaasi ka mat. Pag madyan na ti maitulag. Nasa umon, insan. Ay, mabalin la ko mga itarayan dayta at tulagan. Agmay sa kamat dito yung computer shop mo, ayan dagiti tangtangdanam. Ada siguro nakataktakan da dati. Nag-examine da ngamin iti kalman. Sigurado na bannog na. Matangtangdanan? Maladaw. Ay, musyak te kastay, katag. Isugayam ni Tata Maricardo, ti agbali nakatugangam. Agmano ka? Anya pailat kukwam ngay. Ha? Agmano kan kunak. When, daddy? Tata? Agmano ak? Ay, dahito'y gayam ti manugangag, paray. Uwan pare.
Isu ti mangiman manihar dito ya negosyo. Awan pa yamat dagiti kakadwa na dito Daddy, ada ka di gagarayo kadagiti kakadwak dito komputeran? Awan, mas dawak lang tagmay maisa ka. Kumpadre Ricardo, intan iti restaurant. Kumusta tinapanam ijay syudad, lakay? Nagkita kami ni kumparek. Impasyarnak iti komputeran kan printing press ti anak na ngagbalin a manugang ta. Nukasta, nakita mo ti manugangan ta. Nagmano pa'y nga raw. Isu ka no ti mangiman manihar iti shop na. Adda nga roden makunaan negosyo na nukasta. Wala. Isu sigurado ti masakbayan ti anak ta iti sidong na. Ay, saapay ko mga rod ta masursuron to ti anak ta ngayatan. Kanya ti serbi ti ayat no amo magkargak tiyamaw. Matay ka ditan na si mumulagat. Oho. Partakam ti magna. Dandanitan iti computer shop. Saan ka madanagan? Makadanon tanto matlaeng. At dalatan ni Boss Ijay. Saan apo manaw? At daykta ka manan. Ni manan boss ti ibagam. Agpaysumot nga iso ti rantam ang mapanijay. Saan mo't Trabaho ti papanantay Ijay anya. Trabaho. Kan amo matan ti na in love. Inspirado nga trabaho. Inaramid ko lang nga inspirasyon ko. Ta saan mabalin maadda-anak iti sabali a karelasyon. Di nakamnadlaw asimrak sir. Naunag namin ti pampanunutam. Adda ka di parikot? Imay itay dito ni daddy. Ada ka doana. Iso tinadagsa na parikot ko ita. Kasano nagbalin na parikot mo ni dadim? Kanti ka duwana. Lina, ibagakan kayo tatipod no. Ada na isang sangayan nariknakan ka. Angam, intulag nakmut ni daddy iti jak am-am mo babae. Anya? Agpadata iti kasasaad, sir. Anya? Anya kahit mo sawan? Kastamot nga minti naramid ni tatang. Adda ka no mga sawa kanyak. Ay, ngam mabalin, ibabawik ko ma. Agpadata nga rin na nakiting ti kapanunutan tinaganak na. Siguro. Ang naganak ta pa'y laida. Masapul ng agtong palta kadakwada. Isugaya man ay bagam. Ngawan karbangam nga gayat. Kas iti imbagam, asaan mo atenggal ti amin? Hitaim ti nakasurat iti pagiwarnak anay, Ay, sos! Ay, sos, nakapasa na gitag kasinsain. Oh. Ay na, agyaman kami, apo. Apo? Ta nakapasa dagiti ubeng. Ay na, dakkel apakaidayawan da ito'y. Nay, hitaim nilain, nakatap. Naglaing at talaga ti anak ta. Agasam tatap na tiyar. Ay, rumarak. Ina magumatang iti pag-blow out ti anak ta. Kain pagawidak dito yan. Agawid matla siguro dagijay. Takunada nga ag-volunteer da dito'y lugar tayo. Awanang tilapad, tapno agkalaysadan iti nakaitulagan na. Dadakkel mutkit din dagiti baka nga ipaspastor mo lakay. Kain sigurado anayunan tao, ti kumpare. Apay anas daaw ka nakakita iti pagiwarnak. Oh, saan ka di amidas ti apelyedo ti gayem mo ani Ricardo? Wen, apay ka di. Kapinalunan ti Jonalyn Midas ang nakatapit eksaminasyon dagiti manursuro. Anya? Kasla ti imbaga na anagan ti anak na. Ti manugangan ta. Anya? Agpaiso ka di day nga imagbagap? Ano jak agkamali, dahita tinagan ti manughangin ta. Malaksid ano da ka nagnagan na. Anya ti middle name na. Adang agpaiso dagiti agkanagnagan. Ngam
Sigurado lakit di nga agdumada iti middle name. Ay, hello, paray. Nakaawag ka, mate. Nakitam ka din ti pagiwar na kita bigat, pare. Uwan, paray. Ay, mapanak di ta syudad. Nak gumatang iti pag-blow out. Nalaing nga ron ti manugangag no kasta, pare. Iso ti maysa kadagiti tapnatcher. Ay, imbala ka na tayo, paray. Di pamilyam ti kang runan ang maawis inton ag-blow out kami, paray. Makapasyal nga ron ti pamilyak di ta lugar yo, pare. Ay, saan lapasyar, paray? Urag bakasyon kayo pa, ah? Sige, tamapan tayo manan iti karayan, anakalmasak iti. Ubing tayo pa idi, paray. Ita, talalakay tayon. Santon ang mapasamak. Tikas iti napasamak iday. Ay, nakapasata, insan! Kita ang ti pagiwar na, ha? Kita agman. Oh, My God! Jack ni namnama da ito eh. kung nagtumat ngamin kan ka, insan. Uray sana kakaraman iti tap, ta nakapasaak mat. Kablawan ka, Lin. Ken kablawan ka mat, Cecil. Kablawan nak, sir. Ngam naliday kan samat. Masigurado kami na pumanaw kayo iti computer shop ko. Nalidem ton tilubong ko na pumanaw ka. Awan ti mabalin ko, sir. Ngamin, kasapulan amang isuro kamin. Agyaman kami langan iti apagbit apa nagtrabaho mi dito computer shop mo. Agyaman ang unay kada kayo, Ma'am Lin, Ma'am Cecil. Nalidayak to, no awan kayon iti shop ko. Bilibak iti kinalaing ti anak mo, kumpadre. Manipod nga minubeng, nasarire ti anak ko. Kanayon na makala iti pamadayaw. Ala, inta pa iti computer shop ti anak ko. Agpagatang tayo iti makan, tagsasango tayo kada bakit ijay. Ay, una, ibatik pa iti daduma ginatgatang kao. Imbag ijay ta si dagti terminal ti lugan nga agturong iti lugar me, paray. Lugar yo. Lugar tayo ako na tatagay jayak mat. Pimanawak lang ijay, idyat na negosyok ditoy. Ay, uwan gayam. Sumungan timbaga ni daddy nga agbalin na katugangag. Nagraraman mo, dahi talakay. Masurunak. Tatang! May kamot dito'y computeran. Nay, apay nga da ka dita. Ay, kablawan ka, anak. Ay na, tapnatcher ka mat iti eksamin yaw. Anya ti kayat mo asawan, kumpadre? Anak mo, ti trabahador ti anak ko dito yung computer shop. Iso ka din ni Jonalyn. Kasla saan ko apat dyan? Daddy, ilawlawag yun man. Iso ka di tigayam yun, akatulag yun. Mismo. Jack ni namnama nga anak na ti trabahador mo dito. Ay, sos, kaslama na igagara ti amain. Ay, agsaga na kay ngarudan, tamapantay ije probinsya. Intayo ag picnic ije karayan, ta ag blow out to'y anak kaw. Kasla imposible tinapasamak. Trabahador ni Romnick ti agbalin nga asawa na. Kita man nga agpaiso dagiti pasamak. Nagkita dagiti dua iti saan ang naigagara at iso ken pasamak. Diyo ka di madlaw? Ana palalo ti ragsak da insan? Kan Romney? Huwad nga rod. Adda da ije ayan ti danom. Nagragsak da adwa. Ala, tulagan tayo kit din no kaano ti panagkalay sa dagiti dua. Madlaw ko, kahit saan ta nagkamali ang nagtulag. Naragsak mo dagiti dua, pare. Ala, ayabam kit di ida. Tatulagan tayo ti kalaysada. Ay, uwan, apalayan! Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapauluan, tulagan.
Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.